Satelliidilt saab tõeliselt hea ülevaate. Sama võib juhtuda, kui kuulad EBS-i podcasti. Kui külas on valdkonda põhjalikult tundvad praktikud, rahvusvahelise kogemusega eksperdid ning tõelised oma ala fännid, võib uute mõtetega kõrgustesse lennata. Enese areng ei ole vaid sprint ja koolis käimine, see on elu kestev õpe. EBS-i podcasti juhib endine majandusajakirjanik, tänane kommunikatsioonispetsialist Siiri Liiva. Saateid saab kuulata nii Apple Podcastsides, Spotify's kui ka YouTube'i kanalil. Kuidas aitab täiskasvanu eas õppimine hoida meid tööturul konkurentsivõimelisena? Mis moodi ühildada sellega, kus töö, pere ja koolielu? Ning mis aitab võtta ohjad oma õppimise juhtimisel enda kätte? Seda räägime täna Grete Arro ja Liisa Ennustega. Mina olen saatejuht Siiri Liiva. Grete Arro on hariduspsühholoog. Ta töötab Tallinna Ülikoolis teaduri ja õppejõuna ning toetab jõudumööda ka teisi institutsioone, kes on õppimise toetamisest huvitatud. Grete uurimishuvid keskenduvad õpistrateegiatele, mõtlemise arengule, õpimotivatsioonile ja paljule muule. Tema teine keskne fookusteema on keskkonnapsühholoogia, mille üks alateema on keskkonnateadlikkus. Meie teine tänane külaline Liisa Ennuste võimendab 2020. aastast Bolti loovstrateegina ettevõtte turundustegevusi väljaspool Eestit. Koolitab ettevõtet sotsiaalmeedia teemadel ning korraldab sõpradega regulaarselt õppinädalavahetusi. Liisa on töötanud ka 2,5 aastat Londonis välirõivast ettevõtte Benfield juures. Pärast 5 aastat Suurbritannias kolis ta Eestisse tagasi, juhtides siin 3 aastat Nike turundust Baltikumis. 2020. aasta suveni töötas ta ka Nike Lähisida meeskonnas Dubais. Tere tulemast satelliidile! Mis oli viimane olukord või tegevus, kus sa ise midagi uut õppisid ja seejuures teadlikult ise oma õppimise juhtimisega tegelesid? Grete, alustame sinust. No seda on iga päev kogu aeg pidevalt. No mis oli täna siis? Täna oli mingi asja, aga ma unustasin ära, aga mis see oli, sest nii palju asjad läheb peale. Terve nädala vahetuse ma õppisin taaskord Argentiina tangot. Ja siis oli mitmeid hetki, mitmeid aha-elamusi ja noh, minu võibolla selles mõttes erialane kretinism on see, et ma kogu aeg jälgin ennast õppijana mitmel tasandil ja kas ma teen õppimiseks mõistlike tegevusi või mitte ja seal on hästi oluline siis see, et kui sa tead, et esiteks A on olemas mõistlikud tegevused, mida teha ja B on olemas mitte mõistlikud tegevused, mida mitte teha ja C mitte mõistlikud tegevused tahavad meile õudselt peale tulla kogu aeg. Sest need on hästi atraktiivsed ja siis see on selline pidev võitlus, et pidev selline pidurdamine, et ma ei teeks seda, mis on õppimise mõttes rumal. Aga jah, eks ma üritasin mõnda oma haelamust mõtelda, et kuidas ma neid haelamusi, kuidas midagi uut teha siis meelde. Et, aga mul on hea, see küsimus sellele no, hakkab nüüd mälust tulema, et igas päevas leiab mingisuguseid sellised kohti tõenäoliselt või järele mõelda. Mm-hmm. Et kus ma teadvustasin, et okei, seda saab see, et kuidas ma maailma enne nägin ilma selle teadmiseta. Uskumatu. Okei, okay, väga lahe. Tunnen natukene ennast ka ära. Liisa. Mul on selline konkreetne asi või skill, mida ma pidin juurde õppima, tahtsin juurde õppida, siis tulenevalt sellest, et ma astusin uude positsiooni Boltis, et kui ma loovstrateegiks hakkasin on nii imelik öelda, aga sõnaga selle sinna rolli liikusin, siis ma pidin hakkama rohkem kirjutama ja kirjutama nii siis videoskripte kui ka lühikisi reklaamlauseid, copywriting põhimõtteliselt, siis seda maksin ise nagu enda juhendamisel õppima läbi erinevate kursuste ja raamatute ja siis noh, praktikas samamoodi kogu aeg seda rakendama ja see on ikkagi võibolla kogu selle õppimise juures see kõige suurem osa olnud, et ma olen võimalikult palju jah öelnud erinevatele projektidele, kuhus ma pean kirjutama ja siis harjutanud. Mm-hmm. Et sa oled siis ühesõnaga teadlikult jah öelnud selleks, et sa saaksid seda harjutada. Jah, ja väga isegi mm-hmm. ebamugavatele projektide. nagu ebamuga selles osas, et millest ma tõesti, ma ei arva, et ma sellest nagu selle, ma ei arva ise ette, et ma sellega väga hästi toime tuleksin, mm-hmm. kuna ma tunnen, et ma ei oska seda hästi, aga ma ütlen siiski jah, mis see on väga ebamugav. Mm-hmm. No see minu mõelest on üks paremaid viise õppimiseks, et enda nagu see piiride nihutamine selles õppiprotsessis. Aga kui me tuleme tänase saate teema juurde, mis on
suuresti kokkuvõetav täiskasvanu õppe märksõnana. Et Grete, kui palju viimastel aastakümnetel õppimine üleüldiselt on muutunud ja mis on sellega kaasa tulnud? Kas sa pead silmas nagu õppimine või õpetamine või õppimisest arusaamine? Õppimisest arusaamine. Ja ma arvan, et pigem õppimisest arusaamine on muutunud, et õppimine ise on ikka, et aju on vana asi juba. et see, et mida me nagu mõtleme, et kuidas see õppiprotsess käib ja mis seda toetab. Et mul on küll tunne, et see on nagu suhteliselt, osad asjad ongi päriselt uued teadmised, osad on need, mida on mõndaga teatud, aga ei ole osatud nagu laiemalt levitada. Mm-hmm. Et kas või noh, et minu teemad või noh, need minu lemmik teemad on kõige lemmikum teema on selline, kuidas inimese pähe uus kontsept tekib mingist asjast, mida ei saa vahetult kogeda. Et kuidas inimene õpib oma kogemuspõhist ja siis tava teadmist pidurdama, mis viib teda eksi, näiteks maa tundub lame. Ja kuidas tekib arusaam maa kujust. ja no sellised asjad, et me oleme tegelikult väga, väga hädas selliste kontseptuaalsete teadmistega. Alates sellest, et kas hügieeni peaks pidama ja kas kliima soojeneb ja kas naised tohivad poliitikas olla ja nii edasi. Ja siis, aga noh, teisalt, mis on ka hästi nagu oluline protsess õppimise, sest keskne on mälu. No, mälu kohta ja mälu... sisude tekkimise kohta me teame nii palju uut, et seal on nagu hästi palju seda, mis võiks nagu ümber kujundada igasugused õppiprotsessid ja teha neid tõhusamaks, teha neid tegelikult vähem aega raiskavamaks, aga samal ajal anda ikkagi selgelt märku, et aega on väga palju rohkem vajal, sest aega tuleks teistmoodi kasutada ja siis hästi põnevad on need teemad, mis puutuvad motivatsiooni, et kuidas saada üldse kedagi õppima. Ise ennast ka on ja aga teisi ka, et juba see, et kui me tunneme mõnes mõttes motivatsiooniprotsessi, me saame ennast nagu skriinida, et aru saada, et aga miks ma tegelikult ei taha sinna minna või seda teha või seda õppida või miks ma puhen kuhugi oma karpi ja üritan mitte õppida või väldin väljakutsed, et mingi asi on siis valesti tegelikult ja kuidas teistel, et kuidas saada inimesed õppima ja saada nad õppima nii, et nad ka jäävad õppima, et selles on nagu nii palju põnevat täna teada. Mm-hmm. Et, ja. Ma korra tulen selle esimese punkti juurde tagasi, mis ütlesid, et väga palju ollakse tänapäeval hädas kontseptuaalsete teadmistega, et, noh, et seda me oleme eriti seda koroonapandeemia ajal näinud, et, noh, et kuidas sõike pseudoteadused, no mm-hmm. nad on nagu over the roof. Jaa, et tõmban saa käima või? Aga palun! Aga mis su küsimus? Sul on küsimus ka. Miks see just praegu on tekinud see kriis nendes kontseptuaalsetes teadmistes? Ja. Mis on selles koronapandeemias olnud, mis on nagu noh, loonud selle nagu kasvulava? Kriis on emergentne. Tegelikult see on emergentne. Tegelikult mm-hmm. ei ole seal ühte põhjust. See tähendab seda, et seal on nagu mitu asja, mis langevad mõnes mõttes nagu kokku. Mm-hmm. Et üks võib olla see, et äkki on osad inimesed ühiskonnas, kes tegelikult tunnevad, et neil ei ole häält. Ja nüüd on nende käes võim. Nad saavad tegelikult, aga mina panengi... No, ma panen mingile asjale piiri, mis mulle ei meeldi. Et see võib olla üks tegelikult põhjus, aga mitte kindlasti kõigil inimestel. Ma arvan, et nii palju kui on inimesi, nii palju kui on võib-olla selliseid mingis mõttes teadus, tänase põhivolla teaduse skeptikuid on ka erinevaid nagu neid põhjendusi seal taga, et miks nad skeptilised on, et ma ei saa seda ühte patta panna. Ma arvan, et üks põhjus, noh, ma olen ju siin mitte selleks, et võita sõpru, ja, et ma arvan, et üks põhjus on see, et me võib-olla ei õpeta teadusest arusaamist nii hästi kui saaks, et selline teaduspõhine mõtlemine kujuneb ka hästi aeglaselt ja katsetades mitte kunagi läbi sellise ebatõhuse õppimise, kus reprodutseeritakse, et üritatakse midagi just kui passiivselt meelde, et seda pisut hiljem reprodutseerida, aga materjali või infole mõtlemist ei toimu, mm-hmm. et see ei ole õppimine. Et ja, aga sellega noh, saab tekitada õppimise illusiooni, saab tekitada lühiaalised, pinnaalised mälusisud, mm-hmm. mis lähevad kohe ära mm-hmm. ja saab niimoodi saada palju viisi mm-hmm. ja tekitada endal akadeemiliselt kõrge enese hinnang põhjendamatult. Et ja noh, arvan, et see on ka üks põhjus, kuidas me õpime teaduse olemusest aru saama. Asi pole selles, et sa pead olema selle valdkonna teadlane. Mm-hmm. Aga see teaduslik protsess, kas see jõuab üldse sinuni. Ja siis mõtled, et ma tean, kuidas tehakse, ma tean, kuidas see käib, ma tean, kuidas see teadus on arenenud, kuidas üldse teadus on arenenud. Et see võiks olla teine põhjus. Kolmas põhjus võiks olla võib-olla seotud
võib-olla osalt ka ikkagi sellega, kuidas me kommunikeerime neid teemasid. Mm-hmm. Et vaata, kui see häda on juba juhtunud, et meil inimesed võib-olla, et noh, et meil on inimesed, kes võtavad ilma mingi kobinata selle teema vastu, sest nende varasem teadmiste süsteem ongi selline, et see uus tükk, et nüüd on näiteks vaja vaktsineerida või nüüd on uus viirus või nüüd on uus tüvi ja see kõik käitub nii ja see kõik kogu aeg muutub, sest teaduse põhiolemus on muutuda, et muidu ta oleks religioon, et eile oligi nii, täna on teistmoodi, harju ära, see ongi teadus, ära solvu reaalsuse peale, aga et kui see häda on nagu juhtunud, et meil pole seda head aru sama teadusest, siis äkki nüüd peaks nagu mõtlema, et kuidas nagu seda kommunikeerida, et võibolla see, et kui me kommunikeerime inimestele, kelle pilti see uus teadmine läheb väga sujuvalt, ei muud, noh, et see läheb tema eeldeadmistega kokku. Mm-hmm. Fine, ma lähen vaktsineerin, kõik on hästi, on ja ma elan lähen oma eluga edasi. Aga kui on võibolla grupp inimesi, kelle eeldeadmised on, ei ole nii koherentsed selle uue teadmisega, ei lähe kokku, et võibolla nende puhul see kommunikatsioon, mis on lihtsalt nagu selgitav ja veenev, tegelikult ei toimi, sest ta kogu aeg, see kommunikatsioon tuleb välja need eeldeadmised, seal tekib inimeseks vastuolu, ja loomulikult tema eelteadmised on tal armsamad ja tunduvad õigemad. Mm-hmm. Ja küsimus on selles, et kas me saame luua kommunikatsiooni olukordi, kus eelteadmised tegelikult aidatakse nagu noh, edukalt nagu vaidlustada ja tegelikult ikkagi lammutada õudse kolinaga. Ja see protsess on hästi kole inimese enda jaoks, mis mõttes. Et noh, et ja seda ei tohi kunagi teha nii, et seal on paha olla inimestele. Et me teeme hästi palju seda halba tunnet neile inimestele. Et ehk siis ma siin enne mainisin motivatsiooni, et kui me ikkagi ei toeta motivatsiooni põhialuseid, ehk siis inimese tunnet, et ta on kompetentne, mm-hmm. et ta on selle nii-öelda õpetava poolega seotud ja et ta on autonoomne, et ta ei suruta peale midagi. Et võtta, kui me nendest tunnetest nagu teerulliga üle sõidame, siis ei ole mingit lootust, et ta hakkab koos meiega oma kontseptsiooni üle arutama mm-hmm. ja vaatama, et äkki see minu mudel ei sobi kõik. Et noh, et äkki mu mudel ei seleta maailma väga hästi ära. Et ma olen, et kõigepealt kaevikus siis küsime, et aga miks ta siis meiega nüüd teed ei joo ja ei arutaks. Mm-hmm. Ja sõnaga, et see on nagu selline pundar probleem, mida sa palesti teha. Aga et ma võin öelda, et teoreetiselt me teame, aga noh, et ma ei ole kindlasti see, kes ütleb, et jah, et ma tean nagu hästi praktilist mudelit, kuidas mm-hmm. seda teadmist kohe rakendada, et seda peaks hakkama võibolla otsima. Ja võibolla saaks nagu pisikest eksperimentidega katsetada, et kuule, et äkki me saame nagu lähemale mõnele inimesele või gruppile. Mm-hmm. Aga see ei tähenda seda, et me saame massikommunikatsiooni vahendisse üles panna mingisuguse õige lahenduse või selle kuidagi ära teha kiiresti ühepoolselt. Mm-hmm. Okei, okay. No mis trende me võime tänu nendele uutele lähenemistele see juures täiskasvanu õppes täheldada nii Eestis, mujal Euroopas, USAs? Liisa? Milliseid trende? Ma arvan jääda, et trendid on üsna globaalsed ja seoses kogu ka selle koronaviiruse pandeemia algusega mm-hmm. oli üsna palju näha seda, kui palju online platformidel kasvas kursuste enrollment mm-hmm. ja osavõtmine. Ja ma arvan, et see trend on sellest saati juba enne, aga ka pärast seda aina rohkem kasvanud ja ma arvan, et seda saab iseloomustada kui siis selline on-demand õppe, et mm-hmm. millal sul on tarvis midagi teada, siis informatsioon on nagu igal pool saadaval, alates YouTube kanalitest, lõpetades selliste nagu suuremate platformideni nagu Coursera, Udemy, isegi võibolla mõned sellised natuke inspireerivamad ja pisut pealiskaudsemad platformid nagu Masterclass, et igale nii-öelda huvile ja inimesele on midagi mm-hmm. ja võimalus väga soodsalt ennast täiendada, sest kursused algavad sealt kusagilt $10 ja midagi sellist, mm-hmm. noh, rääkides Udemist siis. Mm-hmm. Et see on kindlasti üks trend, et sul on see kõik niivõrd kättesaadav ja sa saad kasutada neid kursuseid ka päriselu probleemide lahendamiseks siis, kui sul vaja on. Et jah. Mm-hmm. Ja võibolla teise trendina ma tooksin esile sellega, et isegi kui me räägime sotsiaalmeediast, siis no võtame näiteks TikToki, selline suur 2020 aasta success story ja siieni. Siis ka sellel platformil, mis võibolla koosneb väga suures osas mingitest tantsuvideotest, on väga suur osa ka õppimisel ja seal on isegi oma kategooria Learning with TikTok ja õppimine on siis kindlate kas siis oskuste omandamine või siis hea näide üks tüdrukeda mina ka kunagi jälgisin, sest mul oli vaja õppida paremini kasutada
Excelit või Google Sheeti ja siis tema õpetas valemeid läbi TikToki, noh, mitte päris tantsudega, midagi sarnast hästi lõbusalt. Ja siis, kuna ta suutis oma kanalit nii palju kasvatada läbi selle, pärast seda ta lanseeriski, ta tuli töölt ära ja lanseeris enda Exceli kursuse. Mm-hmm. Et selliseid trende olen ma nagu, neid on veelgi olnud, et seal on ka nii-öelda asjaliku sisu, kui sa otsid seda ja algoritmi selle järgi kujundad endale. Mm-hmm. Ja siis võib-olla teistes sotsiaalmeedia kanalites ma mõtlesin üks päev just sellele raamatute challenge'ile, et ma ise alustasin sellega võib-olla nüüd 4 aastat tagasi ja ma olen tähele pannud, võib-olla see on samas ka biased, et ma seda tähele panen rohkem, aga mulle tundub, et inimesed rohkem räägivad raamatute lugemisest ja rohkem nii-öelda heas mõttes uhkustavad sellega, mis tähendab seda, et see on väärt asi, mida teistele näidata. Eks siis on jälle õppimine ja lugemine on jällegi cool ka nagu noorema generatsiooni seas. Ja vist praegu need esimesed suuremad trendid, mida ma märganud olen. Sa tõid juba mitu sellest mitteformaalse õppimise viisi ka välja, et nende juurde me tuleme pärast tagasi. Aga Grete, mis sina lisaksid, et mis trende me võime täheldada täiskasvanud õppes? Nii. Mina ei tea, mis täiskasvanud õppes toimub. See ei ole minu spetsialiteet. Kui sa pead silmas ala sellist, kas koolitusturgu või siis, et akadeemilises plaanis on andragoogika, mis sellega nagu tegeleb. Aga noh, minu jaoks nagu ei ole vahet, et ta aju õpib nagu ta õpib ikka, et vahet pole kus. Ja kui vana. Ja vanuselised erinevused nagu on olemas küll osad, mida tasub arvesse võtta, aga on ka väga palju asja, mis on tegelikult universaalsed. Et see sama motivatsiooni toetamise printsiibid on samad, ükskõik, kas on 3-aastane või 30-aastane või 300-aastane. Ja et siin on väga, väga mõnusaid, nagu hea meeldeta võibolla teatud nagu printsiipe, et sa võid teada, et pole vahet, kes õpib, et neid tundeid või neid kogemusi tasub talle tekitada, et ta õpiks paremini. Aga jah, et mis need trendid on, et minu arust ikkagi, noh, ma võin seda küll öelda, et minu arust selline teaduspõhine lähenemine ikka murrab kapist välja ilmselt ka siis sellises täiskasvanuhariduses laiemalt. Ja ülikool on ka nagu mingis mõttes täiskasvanuharidus ju siiski. Ja seal me näeme ka, et tulevad teised arusaamad, kuidas õpetada, et isegi Eestis. No minu mõelest viimastel aastatel on hästi populaarseks saanud, mis on just nagu täiskasvanud õppijale suunatud on, et on nad siis nanokraadid või mikrokraadid, et näed, et kes näed, teatud kursused, mis on nagu kokku komplektiks pandud ja kes iganes töötav spetsialist tunneb, et ta tahaks mingis valdkonnas ennast täiendada, siis nagu saab seda teha. Ise ka just teeme ühte mikrokraadi. Ma ei tea, kas me valmis teeme, aga me teeme. Ma unustasin ühe asja tegelikult lisada, millele ma mõtlesin ka, et koolid, sellise nagu ümberõppe koolid, nagu see Jõhvi kood, mis meil just asja avati, et see on ka kindlasti minust rohkem ka globaalne trend, mis siis õnneks siia jõudis ja väga õigel kujul. Meil on rohkem IT-spetsialiste arendajad vaja, aga see on siis ümberõppe, et sina ükskõik, kes täiskasvanud inimene võib ükskõik mõelda, et ta tahaks õppida tarkvaraarendust ja sinna õppima minna. Ja siis on sellised koolid ka nagu, kui ma eksi selle nimi oli Bloomtech, mis pakub siis samamoodi ümberõpet täiskasvanutele, samuti IT-valdkonnas ning selle eripära on veel see, et sa maksad ainult väikese osa sellest õppemaksust ning ülejäänud sa maksad hiljem enda järgmise töö nii-öelda palgast, mingi väikse protsendi ja neil on see enrollment pärast seda kooli lõpetamist super kõrgena mingi üle 90% ehk siis sa näitad, et see tõesti töötab väga hästi ja nad saad väga headele töökohtadele ja see tekitab ka motivatsiooni tegelikult ettevõtetelt toetada sellist kooli ja sellist haridust, et sa saad endale tegelikult väga häid töötajaid ja See Bloomtech on ta USA, UKA? Vist küll, jah, USA, jah. Okei. No ja see Jõhvi kool on ju tegelikult kasvanud välja, see on otsus mõttes tööturu vajadusest, et Eesti IT-firmad, lisaks sellele, et siin ei ole piisavalt töökäsi saada, et ka need välismalt toodav tööjõud ei ole piisav, et tagada nende nagu seda kasvu või kus nad saaksid oma potentsiaali rakendada. Ja tegelikult on ju ka töökoha põhiseid siukseid akadeemia näiteid, näiteks Cleveron algatas oma selle Cleveroni akadeemia, kus samamoodi nad kasvatavad endale järelkasvu.
et neid näiteid on. Aga ma ikkagi tahan selle täiskasvanud õppe juurde minna, kuigi sa Greete ütlesid, et see ei ole otseselt sinu spetsialiteet. Aga ma siiski küsin seda, et no, mida üldse täiskasvanud eas kooli tagasi mineku puhul, ükskõik millisel moel, kas siis magistrisse, täiendkoolitusse, mikrokraadi tegema, keele õppesse mineke, mida see annab inimesele, kel pole mõnda aega olnud sellest õppimise harjumust? Kui ma ütlesin, et ma selle minu spetsialiteet, siis ma pidasin võibolla silmas rohkem seda, et selle ole vahet, kas õpib, et õppimine on õppimine, et ta on küll universaalne, aga mida õppimine annab, mida sa silmas pead, miks inimene, kes nagu kell pole tükka aega olnud seda õppimisharjumust, mina olen ka korduvalt nagu 7-aastase vahega, mis iganes teinud seda sama ja algus on meeletult raske. Aga miks peaks inimene seda tegema? Jälle nagu minema sellesse nagu õppimisrütmi tagasi. Aga sa pead silmas, et miks peaks, et mis on tema enda motivatsioon või et kas väliselt peaks keegi teda kuidagi survestama? Mis see annab talle isiklikult, talle endale? Ja ma arvan, et see on nagu individuaalne, et, et pigem psühholoogina, kui ma tahaks sellel vastata, ma tahaks küsiks nende käest, et miks nad lähevad, et mis see neile annab. Aga kui üritad üldistada? No ma ei tea, et selles mõttes, no tähendab, minu jaoks on selline küsimus, et ma ei saa nagu spekuleerida, et, et pigem võiks küsida, et miks see, mis neid ajendab sinna minema. Ja see on jällegi erinev, eks ju, et neil on erinevad motiivid, et ma selles mõttes ei oskagi nagu väga spekuleerida, et see annab tohutult palju erinevaid asju, aga sõltub sellest, kuidas sinna minnakse, mis eelteadmistega minnakse, mis motivatsiooniga minnakse, et kas siin on selline üks ühine asi, mida see kindlasti annab, ma ei ole nii optimistik, et see üks ühte asja seal on, noh kindlasti, kui nad päriselt mõistlikult õppida oskavad, siis nad kindlasti pikendavad oma elu sellega. Okay. Mõttes, et õppimine on hästi kasulik. Väga hea. Aga noh, jällegi ma ei saa öelda, et õppima minek pikendab elu, sest kui sa õpid võibolla lollilt, eks ju, siis ei pikenda. Aga et ütleme selline pidev enda kognitiivne pingutamine, see on kindlasti hästi kasulik. Et see on juba väga vana tõde, et kui sa tahad säilitada oma vaimset võimekust kõrge ja nii siis tee iga päev midagi ainult sellepärast, et see on raske su ajule. Mitte sellepärast, et seda on selle vaja. No Liisa, miks tasub täiskasvanud eas minna tagasi nii-öelda traditsiooniliselt öeldes koolipinki, ükskõik millises vormis see siis toimub? Nagu mina ise olen hästi selle poolda ja et õppimine ei lõpegi kunagi ja seda peab ise aktiivselt otsima ka, et see ei juhtu päris niisama, kus ainult kodus oled ja ühe ja sama töökoha peal töötad 20 aastat, kui sa seda töökohta just siis ei arenda läbi mingil suunal. Aga nagu mida see, vähemalt ma enda perspektiivist võinud, mida see mulle pakub, on kindlasti see, et ma tunnen ennast natukene paindlikumana selle osas, mis maailmas juhtub ja selle see nii-öelda meelelaad, et ma olen suuteline adapteeruma olukordadele, ettevõtetele, ma olen kolinud mitu korda uude riiki, et ma arvan, et kui ma oleks inimene, kes oleks hästi enda selles comfort zone'is ja ei oleks väga avatud uute asjade õppimisele, siis oleks need kõik asjad väga rasked, nagu liialt rasked. Et raske peabki olema, aga samas, kui sa oledki kogu aeg ühe jalaga nagu seal kohas, mida sa väga hästi tead ja tunned ennast väga enesekindlana ja teise jalaga seal, kus on natuke hirmus ja ebamugav, kus sa õpid uusi teadmisi ja oled hästi loll esialgu vähemalt, siis see ongi selline hea balans ja ma arvan, et seda võiks iga inimene tunda ja ma joon võibolla selleni välja ka, et see mingil määral paneb igat inimest tundma natukene võibolla õige sõna alandlikumalt, et on asjad, mida sa ei tea ja nagu enneli juttu sellest meelelaadi muutmisest ja sellest, et kuidas meie nagu maailmad üleüldse kujunevad, et me aksepteerime seda, et see võib olla muutumises, et võib olla me usume ühte asja täna ja me lükkame selle enda jaoks homme ümber ja see on okei. Okay. Ja nagu see on sama käib ka kogu selle õppimise teemaatikaga kaasas, et kui sa avad ennast sellele, siis ja, see ongi siis sinu reaalsus ja ma näen, et see on ainult positiivne. Okei, Greta, ma küsin selle küsimuse teise nurga alt.
Millises olukorras täiskasvanud inimene peaks kaaluma enesetäiendust uuesti õppima hakkamist? Oh, sul on nii keerulised küsimused. Täiesti. Jaa, vaata, see sõltub ju kõik kontekstist, on, et mis kontekstist me oleme. Et mina näiteks õpin Tartu Ülikoolis bakalaureuse õppes juba teist aastat bioloogiat ja elustiku kaitset. Ja minu põhjus on see, et noh, on nagu arheoloogia õppimine, et õppida tundma seda, mis on kadumas või kadunud. Mm-hmm. Et aga ei, ja et sellel on muid põhjused ka. Et noh, et see põhjus, et miks minna õppima sõltub sellest, mis tundub funktsionaalne, mm-hmm. et millised teadmised. Et kui minult küsiks näiteks keegi, et mida peaks täna õppima, siis tõenäoliselt madaltehnoloogid, mitte kõrgtehnoloogid. Mm-hmm. Et kui mõelda see projektsioon, kus me planeedina täna olema, et selline ühiskond, nagu me praegu on, see tegelikult mm-hmm. ei saa niimoodi kaua kesta. Mm-hmm. Aga et, ja ma teen inimesi, kes tegelevad sellega just põhjalikult, et vaadata, millised on madaltehnoloogilised või vabandust, lihttehnoloogilised lahendused. Et aga see nagu juhib võibolla see üks laiema teema, nii et maailm muutub kogu aeg. Et ta muutub ka astrofüüsikalistel põhjustel, eks see muutus meie kätes, mm-hmm. et pidev muutus tähendab seda, et meie psüühika peab kogu aeg selle muutusega toime tulema ja psüühika põhifunktsioon on muutumine. Selleks ta meil ongi, et toime tulla muutuva keskkonnaga. Ja üks lause, mida ma hästi sageli kuulen, võibolla teie ka, ütleb, et inimene ei muutu. Ja see mõte, et inimene ei muutu, sellest loogini järeldus on see, et kõik õppasutused tuleb kohe kinni panna, sest inimene ei muutu. Järgelt õppimisel ei ole mingit mõtet. Et ma ei saa sellest vastuolust tegelikult aru, et miks me need koole ikkagi siis peame. Et võibolla see, et kuna nagu mulle just meeldib, kuidas Liisa ütles, et õppimine võiks olla elukestev protsess, mm-hmm. et see ongi see, mis võiks kogu aeg toimuda. Mm-hmm. Ja nii ongi, et see on võimalik, et õppimine on ebamugav, ta peabki olema ebamugav, täpselt nagu Liisa, ma kirjutan kõigele alla, et õppimine juhtub juhul, et noh, et see hetk, kus sa tunned, et nüüd on keeruline, nüüd on natuke pea hakkab lahvatama ja raske on seda kõike nagu integreerida oma teadmistesse, et see on see hetk, kus õppimine tegelikult algab. Ja me sageli sel hetkel, kui õppimine algab, jooksem minema. Siis ma ütlesin, okei, nüüd li piir ette, ma ei ole matemaatika inimene nägemist. Et tegelikult, kui tore oleks, kui me nagu mõtlestakski seda uut ja mõnes mõttes nagu ohustavat olukorda, mm-hmm. okei, väga hea, on ja täna tasus üles tõusta. Et see on see päev, kus ma tegelikult nagu saan paremaks saada, eks mm-hmm. ju, et seda et noh, et ja me teeme, et oma mingites noh, et kui on see tohutu kasv, et inimesed enda jaoks asju õppivad, et tegelikult selles õppikeskkonnas nad ei karda seda õppimist ja pingutust ja seal on väga lihtne põhjus, miks nad ei karda, sest seal täna ära võetud õppimist takistavad nõmedused, nagu näiteks sotsiaalne võrdlus, põhjendamatu, mm-hmm. mõtetu ja arengut mitte toetav hindamine mm-hmm. ja kiirustamine ja sellised asjad, mis kõik on väga kahjulikud. Kiirustamine üldse on väga halb asi, ma arvan. Aga et siis ja, et ma arvan, et kõik võiks õppida juba ainuks sel põhjusel, et see loob valmisoleku muutuvate tingimustega toime tulla. Kas või kui te vaatate mitte inimesi, noh, teisi olevusi, nad tegelikult tunne, kogu aeg uurivad, mis nende keskkonnas on, et paremini toime tulla, et see uudisimu või motivatsioon maailmas toime tulla, et see on nagu inimeses ka ürgomane ja kui mingil hetkel õppimismotivatsioon kaob, siis tänased motivatsiooniteadlased ütlevad, et siis see on nagu selle tekitajaks või põhjustajaks keskkond, mis ei ole õige. Et kui keegi ütleb, mis nüüd mina ei õpi ja oh, kui saaks kergemini läbi kusagilt ja et kas see tuleb töösse ja muud sellised laused, et nagu näitavad, et ai, me oleme nagu nässu läinud oma õpikeskkonnaga, et me oleme teinud midagi väga halvasti. Ma tean vanemaid, kes on mures sellepärast, et 9-aastane laps vihkab kooli, ei taha kooli minna. Et kui mina oleks see kool, ma nutaks patja. Mm-hmm. Iga päev terve kollektiiviga. Et meil on, noh, me oleme täiesti nagu kõik, noh, me oleme valesti teinud. Et jah, et selles mõttes täiskasvanud inimene võiks kogu aeg mõelda, et õppimine on sama loomulik nagu hingamine ja see, et kogu aeg on põlved purised ja ei oska ja on tõenäoliselt tollina. Et see on ka nagu omamoodi nauditav asi, eks ju. Ja sest see tunne, see mõtlemise mõnu või see hea tunne, see tuleb alati, see tuleb ainult pärast seda pingutust, mm-hmm. pärast segadust. Mm-hmm. Et sellepärast on segadus üks hästi kasulik teadmiste omandamisega seotud emotsioon. Segadus, üllatus, uudisimu, et see on kõik, see on hästi kasulik.
et ta viib enamasti just sellele, et ma ikkagi natukene rohkem tõstan seda pingutust ja hakkan pusima ja pärast seda tuleb see mõnu tunne, et ma ammustasin läbi või hakkasin oskama või sain selle skilli kätte, eks? Et ja seda, see on ikkagi asi, millest on, mina kõigil soovitan sõltuvusse sattuda. Et on jah, mingis mõttes võiks laial skaalal nagu tõsta sellist meie valmisolekut muutustega toime tulla ja noh, praegu me oleme nagu planeedis selles seisukohas, kus me peame õige varsti igasugu asju muutma hakkama oma valikutes ja elustiilis. Ja kohati tundub, et neid muutusi tuleb kogu aeg peale ja kogu aeg mõtled inimesena ise, et noh, et millal see piir ise endale kätte jõuab, et ei suuda enam kohaneda. Ei tulegi. Ei tulegi seda. Või noh, selles mõttes, et olukorrad kogu aeg muutuvad. Aga jah, et mis ma siin teie mõlema jutust praegu välja nagu noppisin, oli see, et mis on oluline õppimisel ükskõik, mis vanuses on see, et sa pead, et ei tohid karta olla loll, et kui sa seda tunned, et siis tegelikult on märk sellest, et sa õpid. Ja tegelikult ma ütlen seda ka, et kui sa nagu tunned, et nüüd on veel lisasurve ja kuulesin raadiot, sain teada, et kui ma kardan olla loll, siis ma olen veel nõme ka, sest nii ei tohiks tunda, et tegelikult see tunne, et ma kardan olla loll, selles ei ole ükski õppija kunagi ise süüdi. Et kui sa vaatad käima õppivad last, ja ei tunne, et noh, ma peaks juba käima oskama, et aga tal ole tunnud, et ei karda olla loll. Et see ei ole nagu see ei ole inimese omadus, et see ikkagi tuleb keskkonnast, nii et iga üks võib mõelda, et jah, ma tunnen, et loll, et ma häbenen seda, et ma ei taha seda endale innistada, kui ma olen loll, et ma ei võta sellest viimast ja tegelikult see ole nagu minu süü, aga noh, et nüüd ma saan hakata seda teistmoodi tõlgendama, et see on tegelikult kasulik. Ma ütlen, kuna ma olen pakka tudeng, ma pidevalt saan aru, kui loll ma olen, et ma kõik mõtlen, et ta rahu on ja et see on okei, see on kasulik. Tahaks öelda, et lolluse terviseks, aga teatud kontekstis on ju. Aga Liisa, sina oled erinevates suure ettevõtetes töötanud, et mis trende võib täheldada ettevõtete sisekoolituste organiseerimisel oma töötajate koolitamisel neile enesearengu võimaluste loomisel ja pakkumisel? No näiteks Boltis hetkel on meil selline, ma ei oska öelda, kas see on nüüd hullult struktureeritud süsteem, aga kui sa soovid finanseeringut mingisuguseks kursuseks või konverentsiks ja põhjendad ära, miks see aitab sul mingid kindlaid probleeme lahendada, siis sa saad seda. Ja mis sa tegin ka seda kohe, kui ma seal alustasin põhimõtteliselt, sest et minu jaoks oli kogu see performance marketing tiimis olemine väga-väga uus asi ja ma tahtsin natukene koguda rohkem teadmisi sellest valdkonnast. Ja siis on paljudes suurtes tehnoloogiaettevõtetes eraldi eelarve loodud selleks, millest, no, mida igaüks inimene ise teab ja siis ta saab valida samamoodi endale kursuseid ja neid siis aasta jooksul teha. Aga nüüd nagu lisaks sellistele, need on nüüd tüüpilisemad asjad, mida tehakse. Ma võibolla tahan ühte asja esile tuua, mis ei ole üldse selline struktureeritud platform, aga see on rohkem jällegi meelelaad, et kui mina alustasin Boltis, siis üks esimese asju, mida mu siis manager, kes mind onboardis, mulle selgeks tegi ja väga mitu korda rõhutas, et nii palju kui võimalik õpi teistelt inimestelt enda tiimist, et jära kunagi karda neilt küsida, kas abi siis mingite projektidega või lihtsalt, ma ei tea, pool tundi selleks, et kohvi juua ja uurida nende alakohta ja nende siis nende teadmise endale ammutada, et see üksteiselt õppimise hästi teadlik suunamine ja nagu julgustamine, sest mul tunne, et inimestel tekib samamoodi see, et ma ei tea, siin on kõik nii targad ja ma ei tahad minna talt küsima nii lolli küsimust, et ma tegelikult ju võiksin seda teada, et selle ära kaotamine ja mine räägi, küsi ja uuri ja tegelikult ma olen nii palju näinud kõrvalt seda ka, kuidas inimesed läbi selle ja ka koos mõtlevad välja lahendusi probleemidele ja ma arvan, et jah, Bolti kultuur on üsna hea näide ka sellisest elukestvast õppest, et kus käigu pealt kogu aeg täiesti uusi probleeme lahendatakse sellised, mida keegi ei ole varem lahendanud samamoodi, et see ongi üks suur õppimine, et keegi ei ole täiesti valmis seal kunagi. Okei, see, mis sa enne kirjeldasid, et see on ingliskeelne termin on peer learning, ma ei tea, kas eesti keel on sellele mingit paremat vastat kreta. No, ma arvan, et gruppis õppimine. Gruppis õppimine. Või kaasast õppimine või jah, see on hästi kasulik.
nagu võib-olla aeg-ajalt nüüd me oleme hakanud ka korraldama selliseid grupisessioone, et näiteks meil on hetkel suuremaks teemaks linnade planeerimine mm-hmm. ja et üldse, et meie ise Bolti turundustiimis sellest paremini aru saaks, et miks linnad on nii autopõhiseks kujunenud, oleme kutsunud külla näiteks külalislektori, kes mm-hmm. siis rääkis meile linnade ajaloost ja me lõime oma kanali, kus me kõik jagame iga nädal huvitavad materjali mm-hmm. selle kohta. Et väga palju sellist kultuuri ka, et jah, see ei ole kuidagi struktureeritud, aga inimesed justkui nagu ise väga tahavad seda teha ja see leiab. Tänu sellele aset. Mm-hmm. See, et see ei ole struktureeritud, sellepärast nad tahavadki. Siin on täiesti selge seos. Struktureeriks ära, kohe huvi langeks. Jah, võibolla. Aga see on nagu inimeste selline kollektiivne meelelat ka, ma arvan. Mm-hmm. Okei, okay, Grete, sinu hinnangul, kui palju ettevõtjad Eestis, mujal Euroopas, USAs tegeleb teadlikult oma töötajate oskuste ja teadmiste täiendamisega, nende talendi toetamise ja arendamisega? Jällegi, ma ei saa sellele vastata, sest see ei ole üldse minu areaal. Et mm-hmm. ei ettevõtta, ei nende tegutsemine, et sellise küsimuse peale, noh, ütleme minu sisemine teadlane ütleks, et aga see on ilmselt välja uuritav, mm-hmm. millega võrreldas, mida tähendab palju, kellega mm-hmm. kas avalik õiguslike institutsioonidega või, mm-hmm. või varasemate aegadega ja kas kõik ettevõtted on ühesugused. Mm-hmm. Et ehk siis ma ei oska niimoodi vastata. Mm-hmm. aga seda täpsustada, et mida sa nagu tegelikult... Aga on sul mingi kõhutunne, mingi nagu hinnang? Ma olen hästi skeptiline kõhutunde suhtes. no teadlased tavaliselt. Jaa, et ütleme nii, et kõhutundest võiks teha eraldi teadustõit. aga et jaa, selles mõttes... jah. See, jah, ma hakkasin juba muud asjade peale mõtlema, et kas ettevõtlusmudel kui selline, mis meil täna on või majandusmudel mm-hmm. on üldse see, et kas ma üldse näiteks tahaksin, et ettevõtted mm-hmm. hästi õpiksid, sest võibolla siis nad saaksid veel enam kasumit ja see üldiselt on planeedil halb, nagu me teame. Nii et kui neile võibolla ei lähe õppimise kõige paremini, siis sellel võibolla ka heid külgi. Mm-hmm. Okei, see on väga huvitav vaatenurka. Aga no, me siin jutus on korduvalt see koronapandeemia läbi käinud, et mis see, no ma küsin teie hinnangut. Täpsustada. Jaa, just. Et Liisa juba tõi välja, et siin just viimastel aastatel on hästi palju need veebikursused nagu hakanud nagu väga palju on veebikursustele üle mindud. Aga on see periood ka mingil moel täiskasunud õppele pidurit tõmmanud? Sa mõtled nagu, kui sa defineerid täiskasvanu õppe, kas sa pead siis silmas ka ülikooli õpet, akadeemilist õpet? Jah, pean silmas ka akadeemilist õpet. Tegelikult see, kuidas et selles mõttes loomulikult, kui õppijal on viletsad õppioskused, no näiteks ma arvan, et see, et väga paljud inimesed võtavad korona ajal eri põhjustel palju online kursuseid, ma olen kindel, et nad õppivad sellest, see on sageli meelelahutus mm-hmm. või kui nad ei tea, kuidas oma õppimist toetada, siis ei ole see nagu, noh, et see ongi nagu mingi tegevus, aga kas see tingimata õppimine on, mm-hmm. ei ole üldse ju nagu ka kindel. Mm-hmm. Aga teine teema, et korona puhul jah, et kui õppimine läheb näiteks online, siis inimestel, kellel on hea suhe õpetava inimesega näiteks mm-hmm. ja head õppioskused, siis ei ole ju vahet, nagu inimest, kui see tingimuste muutus tekitab näiteks vaimse tervise probleeme mm-hmm. või see õpilane või õppija on väga halb enesejuhtimises ja üldse õppioskustes või osad õppimisasjad on sellised, milleks on vaja näiteks praktikume või sellist reaalset kogemust või mm-hmm. midagi sellist kuhugi peab ronima. Et siis kindlasti need oskused ei tule jälle nii hästi. Mm-hmm. Et noh, ma arvan, et laias laastus, et see sõltub, ma arvan, väga palju sest tingimustest, et kas saab öelda üldiselt, kuidas läheb. Mm-hmm. Et tuleb meelde, jah, et selle kohta on tegelikult päris palju uuringuid tehtud ja pigem nad ütlevadki, et eristavad ju gruppid. Mm-hmm. Et osadel võib minna mingi asja palju paremaks, osadel võibolla ei ole isegi väga palju vahet ja osadel võib minna oluliselt halvemaks, mm-hmm. sõltumata isegi vanusest. Ma seda on olnud näha ju ka laste ja noorte. Pigem no, isegi rohkem seal. Jah, just, jah. Et kuna ma ise olen väikse koormusega üldhariduskoolis õpetaja, et siis ma olen näinud nagu erinevatel aastatel, et kuidas on õpilased, kes ütlevad, et neile sobib distantsõppe nii mm-hmm. palju paremini, nad saavad oma aega ise planeerida, ise valida. Mm-hmm. Ja siis on neid, kes ütlevad, et nemad eelistavad kontaktõpet, sest see on struktureeritud, kindel, nad käivad koha peal, nad tunnevad, nad saavad nagu rohkem. Ja see on nagu... selles
selles mõttes hästi huvitav see põhjendus, et see on struktureeritud, eks ju. Et mida me tegelikult tahame, et noh, loomulikult ongi struktuuri vaja, aga samal ajal kooli mõte on ka ehitada sinu sisse struktuur. Mm-hmm. No, et kui võetakse see ära, kes midagi ütleb, et siis kas ma lagunen vajali mm-hmm. või ma õpin just nimelt selle süsteemi sees, et natuke kaost on ju õppimisse väga hea või noh, mm-hmm. isegi mõnes, noh, selles mõttes, et väliselt võib see olla kaos, aga et kui me tahame toetada enesejuhtimise arengut, siis kui kogu enesejuhtimine ära tehakse või juhtimine teiselt poolt ära tehakse, mm-hmm. Et see on küll mugav kõigile, aga kas see, et minu jaoks see kõlab nagu suur selline ohu lipp, mis püsti kohe selle peale mm-hmm. et jah, et lapsed tegelikult vajavad kõik sotsiaalset suhtlust, kõik aeg-ajalt teistega õpitule arutlemist, mm-hmm. mis tähendab, et nad peavad olema ka koos, aga nad kõik vajavad ka moel või teisel seda, et tegevused on mõtestatud, nende aega ei raisata, mm-hmm. selles mõttes tühja. Ja et nad õpiksid ennast ise reguleerima mm-hmm. oma tegevusi. No see sotsiaalne suhtlus vist ei ole ainult lastele ja noortel, see on täiskasvanutel täpselt mm-hmm. samamoodi. Et ise tunnen ka, et kui pikalt distantsõppel sai oldud, et siis kuidagi nagu tahtsid väga klassiruumi tagasi. Et seal on oma nagu eelised sellel sotsiaalsel suhtlusel. Aga ma küsin ka seda, et no, mis on nagu peamised väljakutsed, kui millega täiskasvanud õppija peab arvestama tagasi kooli minnes või siis ükskõik millisel moel end täiendama asudes. Liisa, millega sina oled näiteks pidanud arvestama? Sa oled väga palju erinevaid viise välja toonud, kus sa oled pidanud no, täiendama. Ühte ma enne natuke mainisin see ebamugavustunne, mm-hmm. see tunne, et sa oled loll ja mm-hmm. nagu nii tunne, et ma olen loll ja sa oled veel lollim. Ja, siis seda on nii raske enda jaoks nagu kuidagi vahepeal ära põhendada, et motivatsioon. Et miks ma panen ennast sinna olukorda uuesti. Et võibolla see, et jah, normaliseeruda see ennast lollina tundmine või ebamugav tunne, mis mm-hmm. sellega kaasneb, et see peabki selline olema, mm-hmm. see loodus. Ja siis ma arvan, et mis see küsimus on, et millega peab arvestama? Täiskasvanud õppija, kes nagu mm-hmm. noh, mingil moel läheb uuesti kooli või hakkab asub ennast mm-hmm. täiendama. Võibolla teine asi oleks või kaks asja. Okay. Üks on fokusseerimine mm-hmm. ja selline inglise keeles öeldakse deep work. Ma eeldan, et eesti keeles on see midagi nagu sügavam keskendumine. Mm-hmm. Ühele asjale keskendumine. Mm-hmm. Põhimõtteliselt väga liht, kõlab hästi lihtsa asjana, aga väga hea inimesi oskab seda teha. Mm-hmm. Et see on üks asi, mida ma ise olen endal pidanud ka endale õpetama ja ennast disiplineerima, sest see on ja üks oskus või omadus, mis annab väga palju kaasa uute asjade õppimisele, sest sa pead leidma aja ja sa pead päriselt mõtlema, mm-hmm. kui sa tahad päriselt õppida, aga samal ajal on see selline oskus, mida me kõik arvame, et me oskame teha kohe, kui me tahame, ehk siis okei, ma võin homme alustada nagu siis keskendumisega, aga tegelikult see vist päris nii ei käi, et see on samamoodi vähemalt nii palju, kui ma olen ise lugenud ja selle kohta kuulanud, et mm-hmm. see on samamoodi nagu igasugune muu oskus, mida sa pead harjutama, sest et kui sa üleüldiselt oled harjunud multitaskima ja tegema asju samal ajal olema hästi distracted, hästi mm-hmm. palju ütlen, telefoni sõltuvus mm-hmm. annab sinna kaasa, siis see tegelikult väga-väga palju raskendab õppimist ka mm-hmm. ja see tuleb üks hetk välja, kui sa päriselt pead mõtlema ja keskenduma, mm-hmm. et mingi hetk muutub see samamoodi tuleb selline ebamugavustunne, tuleb see tunne, et tahaks midagi muud juba korraks vaadata, sest on raske ja see raskus tegitab võibolla natukene igavust mm-hmm. ja jah. Et see on üks suur asi, millega peab tegelema ja arvestama, ma arvan. Mm-hmm. Ja siis kolmas oleks on nagu prioritiseerimine, et võibolla, et kui sa hakkad midagi uut õppima, siis et kuidas sa kujutan, et sellistel inimestel on juba olemas päevas päris palju erinevaid kohustusi, et kuidas üleüldse erinevate asjade vahel prioritiseerida, sellepärast, et noh, võimalused on täiesti lõpmatud, mida tänapäeval nagu teha nii, isegi siis, kui ma naarisin natuke, et kui see korona tuli, siis et oi, kõik kohad on kinni, midagi ole teha enam, ja siis andis absoluutselt igasugune treening, koht või saal, igasugune õppeplatform, muusikud, kõik sulle tasuta neid ligipääs igal asjal niimoodi, et ma oleks sisustanud ära veel rohkem 24 tundi päevast nagu mm-hmm. kõikide tegevustega, mida mm-hmm. online teha saab. Ehk siis üli palju on teha ja mm-hmm. peab tegema valikuid. Mm-hmm.
Grete, kas sa oskad öelda, kas on mingid statistikat ka selle kohta, et kui palju täiskasvanud õppijad jätavad kas siis kraadiõppe või mingi muu enesetäienduse pooleli see, et neil läheb raskeks töö, kooli ja isikliku elu ühildamisega? Tegelikult see on üks probleem, millega kõrgharidusasutused erinevad ikkagi väga rinda pistavad. Mm-hmm. Vähemalt Eestis. Et eks siis... Et võibolla see mudel, kuidas suhtuvad haridusse nooremad inimesed ja kuidas suhtuvad need, kes seda haridust annavad, et need mudelid alati vist ei lähe enam nii väga kokku. et nagu üks mu sõber ütles, see ei ole nüüd teadud põhine, aga ütles mõnusalt, et tänapäeva noortele võibolla osalt haridus on nagu, noh, ülikool on nagu järjekord näpp, et ma laen alla, vaatan, kuule, nõme, ja kustutan ära. aga, et, ja päris tabab võrdles. on just, jah. Ja lisaks see, et kui mõned võibolla mõnes ülikoolis, mõned õppejõud võibolla imestavad, et nemad küll püsisid ülikoolis väga palju paremini omal ajal, siis jah, sest kui sa välgukusid, sa läksid Vene sõjaväkke. Et jällegi, on ja. aga et seda erinevate valdkondade ühildamist, et kindlasti on neid tudengeid ju ka, aga noh, et see ei ole ju ainuke probleem, et sellist nagu numbrit ma kindlasti ei tea, kui palju on neid tudengeid, kes teevad neid tegevusi korraga, pigem selline pereloomine ikkagi nihkub ju hilisemasse aega, see siis tähendab seda, et see ülikooli on kas tagasi tuldud või alles hiljem tuldud, eks ju. Et mida võibolla rohkem näeme täna, ma arvan, et sellise, noh, öösanaga, et kui tuleb juba, kui inimene on suutnud endale sellise eluplaneerida ja õppima läinud, siis sageli tal on kas mingi ressurss sellisest planeerimisoskusest või vähemalt uskumus, et tal on see ressurss. Aga pigem oleks nagu häda, noh, mures rohkem nende pärast, kes on selliste õppioskustega rohkem hädas, noh, planeerimine on muidugi üks neist, Ja kukuvad välja näiteks seetõttu, et noh, üks õpioskus võiks olla ka see sama aru saama, et kas ma tohin ennast õline tunda või pean ma kogu aeg näima hästi tark ja kui tuleb mingi takistus ette ja ma ei näigi enam nii tark või ma ei saa millestki esimese hoobiga aru, et siis järelikult see pole minu jaoks ja tuleb lahkuda. Või siis samamoodi me võime keskkoolist saada kaasa sellise kiirelt tulnud, kiirelt läinud tuupimiskultuuri ja siis imestada, et miks me tegelikult tööandja ei ole rahul, et meiega või tööandja ei tahagi meid nii väga kraadidega. Ja siis samamoodi igasugused, noh, tegelikult me võiks rääkida ka ärevusest, et väga paljud noored on ärevusega hädas ja seda me ei õpeta, mis asi see on, kuidas sellega toime tulla, miks see nii levinud on. Ja noh, võibolla ka igasugud sellised võibolla sõltuvuse moodi asjad on, et mul on nagu tunne, et jällegi ma läksin mõttega rohkem selliste nagu noh, mitte nii täiskasvanud õppija peale enam, et kui me räägime korporatiivsest sellisest kontekstist, kus on koolitused, noh, need on töö osa tegelikult, et seal see ühitamine pole nii suur probleem, aga noh, et ülikooli harituse puhul tõesti seal mul on isegi tunne, et on nagu suuremaid, tähendab muid asju ka, aga kindlasti loomulikult kogu see elukorralduslik asi, et eri valdkondade kokkusidumine. Et sellepärast mulle meeldibki see, või noh, meeldiks nagu see mõtteviis. Ma ei tea täpselt, mida see nii detailselt tähendab, aga täna räägitakse, kasutatakse siis mõistet nagu personaalsed õpirajad. Kasutatakse, olen ka ise jälle nagu, kuulnud. See on nagu kodoo, et keegi tea, kuidas ta välja näeb, kust ta tuleb ja millal, aga et ma arvan, see mõte, noh, et mina ise ka olen läinud noh, teisele ringi, noh, keski ja kriis ja läksin bioloogiat õppima, aga mulle nagu meeldiks see mõte, et ma tegelikult tohin seda teha hästi-hästi, et ma tahaks seda hästi-hästi, siis ma tean seda enda jaoks, et see on minust kohutav põnev ja mul on hästi vähe aega. ja siis pärast ma tahaks seda teha väga, väga nagu aegliselt. Ja ma tean, et ja noh, hea meelega maksan selle eest. Aga et just, et ma mõte ongi see, et ma ei tahaks, et ma oleks sunnitud tegema õppimist ülejala. Ja oleks juba tore, kui see nagu oleks ka sellist... Noh, kõik. Ja siis samas on nagu küsimus, et tõepoolest tänane vähemalt kõrgharidus ei luba sellist või noh, et ei soodusta tingimata sellist, et ma õpin sealt ja sel moel, kuidas täpselt ise tahan, et saada mingi professioon kätte. Aga et võibolla seal on jah mingid vahevorme, et kui sa ikkagi lubad, et sa ei lähe oma poolikud teadmise rakendama, et siis jah, selline paindikus, ma arvan, on ka äkki natuke tuleviku teema. Ja noh, kindlasti on tuleviku teema see, et võt, me elame nii kaua, noh, tähendab, kui nii elame on ja elame me ikkagi kauem kui varasemad põlvkonnad kunagi on elanud. No isegi kordades kauem.
Ja et mis tähendab seda, et ja teiselt me teame ka seda, et ei ole vaja arvata, et aju õppimisvõime kunagi noh, ära kaob või mm-hmm. et meil aju täis saab vastu pidi, mida enam midagi teame, seda enam see loob alust uute teadmiste nii-öelda integreerimiseks, mm-hmm. ehk siis mida enam sa õpid, seda lihtsam on õppida. Ja ma arvan, et ka sellised loovad lahendused tulevad ju eri valdkondade kokku puutel. Nii et ma arvan, et see, et inimesel ongi mitu nagu sügavat haridust, mm-hmm. võiks olla selline tuleviku teema, et sa hakkad märkama, et aga seda valdkonda annab ühendada viisil nagu võibolla varem pole tehtud. Ja ma arvan, et see võiks olla küll selline üks elukestva õppe nagu taustategur, et äkki me peame nüüd nagu rohkem otsi kokku panema oma vahel. Et tegib sõige interdisiplinaarsus siis põhimõtteliselt. Ja, ja sest tegelikult me teame ka jube raske, kui jube raske on interdisiplinaarsus tegelikult inimeste valdkondade vahel kohutavalt raske. Mm-hmm. Me teeme seda nägu, et oi, me teeme valdkondade üles koostööd, mm-hmm. aga tegelikult ikkagi inimesed räägivad, noh, et nagu mul noh, kolleeg meenutab ühte toredat koomiksit, nüüd ma meenutan kellegi meenutust, et kus üks mängib malet ja teine loobib entusiastikult äringuid, et noh, et enamasti näeb see interdisiplinaarsus mm-hmm. niimoodi välja, et me ei saa üksteisest nii väga aru. Seal juba see sõnavara erinevus saab takistuseks. Ja. Näiteks kas või infotehno või no, IT osakond ja ülejäänud. No täpselt. Osakond ja isegi pluss ja miinus tähendavad erinevus. Aga et jah, et see mulle nagu meeldiks selline lõputu. Et, no vaata, et õppimine on selles mõttes tore, et vaata, see, kes õpib, see ei emiteeri parasjagu väga palju. Mm-hmm. Okei, okay, et kui ta online õpib, see emiteerib ka. Mm-hmm. Aga et võiks olla selline hea, vaikne, nokitsev tegevus ja noh, et kui mõelda selle peale, et kui elu selline üks aspiration või selline püüdes ongi mm-hmm. nagu pidevalt ennast arendada ja selliselt see on seotud suurema õnnelikusega mm-hmm. elus. Mm-hmm. Et enesareng on selline õnnetegur. Mm-hmm. No siin jutust on kordavalt läbi käinud head õppioskused, et mis siis ükskõik millises vanuses aitab nagu uute teadmiste omandamisele kaasa, teadmiste ja oskuste omandamisele kaasa. Mida peaksid tegema need inimesed, kes võibolla on tulnud haridussüsteemist, kus sellele ennast juhtivale õppijale niivõrd palju tähelepanu ei pööratud? Kuidas nagu tegeleda oma õppioskuste arendamisega? Mina või? No Liisa, alustame sinust ja siis Grete saame. See on selles mõttes ongi üli raske küsimus, et kui ma mõtlen, et kust mina olen õppinud ennast õpetama, siis mulle tundub, et see kõige rohkem tuleb ikkagi nendest inimestest, mm-hmm. kellega ma ennast ümbritsenud olen. Mm-hmm. Et väga lihtne on õppida, kui sa näed teiste pealt, kuidas nad probleeme lahendavad, kuidas nad mõtlevad ja sellest olla inspireeritud ja mm-hmm. mingis mõttes jäljendada neid, aga siis oma eesmärkide suunas. Mm-hmm. Et ma arvan, et kõik teavad ikkagi kedagi enda tutvusringkonnast, kes on selline inimene mm-hmm. ja ma arvan, et lihtsalt veel parem, kui see on su keegi väga lähedane inimene, et ta mm-hmm. saab siin pidevamalt mõjutada, aga kui mitte lähedane, siis rääkida ja aru saada sellest, et kuidas see inimene planeerib enda asju ja kuidas ta otsustab, langetab otsuseid, mm-hmm. et mida õpida, kust, mida järgi vaadata, millised on mingisugused konkreetsed asjad, mida ta teinud on. Et ma on tunne, et mõnikord sellistest näidetest saab päris palju mm-hmm. inspiratsiooni juurde. Mm-hmm. Head eeskujud siis ühesõnaga. Jah, head mm-hmm. eeskujud. Mm-hmm. Ja siis ma arvan mõned need asjad, millest me juba rääkinud oleme, et selline disipliin ja aga okei, see küsimus oli rohkem, mis selle kohta, et kuidas nagu õppimist juhtida mm-hmm. ise endale. Hakata või muutuda paremaks oma õppimise mm-hmm. juhtimise. Et ma, võt see, et kus see motivatsioon tuleb, seda ma küsiksin. Sest et seda on küsitud minult mm-hmm. varem ja sest tundub, et mul on nii palju motivatsiooni kõike kogu aeg teha ja siis ma ise olen olnud pigem lihtsalt tänulik, et need on see mingisugune... Et motivatsioon sul on. Et mul on motivatsioon, et ma ei ole kellegi osanud öelda, et mida ma selle jaoks teen. Et mm-hmm. selleks ma ei ole enda tead ühtegi konkreetset sammu võtnud mm-hmm. ja olen olnud lihtsalt tänulik geenide eest ja hea keskkonna eest, kus üles kasvada. Mm-hmm. Ja, aga ma ei oskagi, et kas kellegi saab üldse õpetada, kuidas motivatsiooni juurde saada. Mm-hmm. Ma pole kindel. No, Greta, saab õpetada. Et ma siis õppioskused jätan siis hilisemaks. Aga et jaa, et motivatsioon on õnneks sellega on hästi tore lugu on see, et motivatsioon meie selline püsiv ja mõnus ja tervislik motivatsioon.
on pea täielikult seotud selle väliskeskkonnaga meie ümber, eks siis, et tegelikult see sõltub nii palju inimestest meie ümber, et meie motivatsiooni saab hästi tõhusalt tappa, hästi tõhusalt saab meist tekitada hästi nõmedat motivatsiooni, mis on meile kahjulik, rämps motivatsioon ja hästi tõhusalt saab tekitada sellise mõnusa motivatsiooni inimestele. Nii et sa ütlesid, et see ka mõnus keskkond, eks, et sinu sees on nagu tegelikult kompass, mis kogu aeg näitab, et aha, kuule, sinna võiks minna, seal on äge ja see näitab õigesse suunda. Aga seal ikkagi tuleb õpetaja roll ka mängu. Õpetaja ja vanemad ja üldse, et ikkagi need ümbritsevad täiskasvanud. Täna ma arvan, et mõlemad selles mõttes, aga kool on see, kellele me saame küünad taha. Vanematele nagu on raskem öelda, kuidas nad peaksid elama. Aga et jah, et motivatsiooni, ühesõnaga motivatsiooni vastab küsimus, miks sa midagi teed? Et miks sa teed seda ja kui siis seda küsida, näiteks mingite asjade suhtes või siis, et miks sa ei tee, siis need vastused on jaotatavad nagu mingis mõttes kontiinumile, milles ühes otsas on sellised põhjused tegevuste tegemiseks, mis tegelikult, see on nagu kahjulik, kui tal on need põhjused, et sest tahan teistest parem välja näha, tahan saa muidu peksa, sest ma teen sellepärast ainult, et sellest makstakse. Või et ma tunnen ennast süüdi või pettununa endas või häbi, et peksan ennast ise, kuigi teised ei peksa, aga ma ise olen nõuselt pettunud, et ma ei näha viieline, nüüd sain 4+ ja et see ma ei vääri enam midagi. Et ma olen minu hind, et ma olen minu medalid, ma olen minu ilma sellat, et kui ma väravat ei löö, siis mind ei ole olemaseks. Et mul mingit väärtust endal küll ei ole. Et ja selline motivatsioon on siis, me saame sellist edukalt inimestesse tekitada ja seda me jõuliselt ka teeme kahjuks ja seda ei peaks tegema. Ja selline teine pool, et kui küsida, et miks sa midagi teed, et põhjused on näiteks alates sellest, mis on, kuhu me ei peagi minema, mis on selline, mida me ei saa nii palju mõjutada, pisut, on see, et kui see asi on lihtsalt minu kirg, ma pean seda tegema, teen isegi, kui ei maksta, teen isegi, kui keegi ei taha, et ma seda teen. Teen liiga palju, et see on selline huvikirg vaimustuseks ju, aga et mis on nagu see mõjutatav motivatsioon ja see kvaliteet motivatsioon, et kui inimene ütleb, et ma teen seda sellepärast, et see läheb kokkuma väärtustega või et see on nagu see, kes ma olen, et see ole lihtne, see ole huvitav ja mõnus, aga see läheb kokku sellega, kes ma olen, et keegi ilmselt ei korja loodusest prügi, sellepärast, et see on nii mõnus. Et see läheb kokku sellega, kes ma olen. Või siis, et see on mulle kasulik, et ma tean, miks see mulle hea on, et see näiteks läheb mu kaugemate eesmärkidega kokku või et see aitab mul saavutada midagi, mis on mulle tähtis või ja see isegi mitte mulle, see aitab võibolla saavutada midagi, mille saavutamine mulle tähtis, aga mina sellest kasu otseselt ei pea saama mingit nagu materiaalist kasu ja võtta, et selleks, et inimesel oleks seda tüüpi motivatsioon on vaja, et ta tunneks ennast nendes õpi või tööolukordades kogu aeg nagu seotuna, aksepteerituna ainult teistega koos, nagu ma korra mainisin, et ta võiks tunda, et tal on nagu väljakutsed, mida tal aidatakse saavutada, mitte, et ta ei saa aru, kuidas siin nagu peaks toimima ja et ta saab aru, miks ta midagi teeb, et saab aru, et tema käitumi, et ta teab, et tegevused, mida siin selles õppiolukorras tehakse, et miks seda minu vaatenurgast mõtlestatud. Et see on mõtlestatus või autonoomi oldakse ka selle kohta. Et seda, neid kolme tunnet saab miljonil viisil tappa. Võib öelda, et ma olen sust nii pettunud. Või siis saab lapsi võrrelda oma vahel või siis saab mitte märgata, et keegi siis enes ruumi. Ühesõnaga, sada erinevad. Saab peale pressida oma tohutult toredat väärtust teistele ja kui kasulik see miski sulle on ja Et see on hästi lihtne, on neid tegelikult nagu kuidagi, et mitte suuta ohjata enda soovi teisi juhtida. Ja selle asemel me võiks pigem olla sellised teiste suhtes, siis et me pakume ja näitame ja võimaldame, aga me ei suru peale. Ja me oleme olemas, kui nad vajavad tuge, me pakume ohjeldamatult soojust ja mõtestame, aga ei survesta. Okei, meil aga vaja surve peale. Me ei rääkinud õppioskustest. Me ei rääkinud õppioskustest, aga ma pean kaheks siin joone alla tõmbama, sest meil on podcastil ka traditsiooniline lõpuosa, kus kõik külalised saavad vastata kolmele küsimusele. Ja esimene küsimus on, mis on see üks juhtimisraamat, mida sa soovitaksid lugeda kõikidel, keda juhtimisteemat või väljakutsed paeluvad. Ja Greta, alustame sinust. Ma ei loe juhtimisraamatud. Aga võid pakkuda raamatu väljaspool valdkonda. Jaa, selles mõttes, et kui nüüd, jah,
kui nüüd kedagi peaks huvitama see sama motivatsiooni teema, siis alati on ju mõistlik õppida ära self-determination theory eesti keeles, korrektne tõlge on isemääramisteooria, et DC ja Ryan panid siis kokku sellise hästi mõnuse kogumiku aastal 2017, et motivatsiooni teemades loomulikult see on selline mõnus alus materjal, aga jaa, igasugu muid soovitusi võiks ka muidugi jagada. Aga las siis jääb see inimeste keskne materjal. Väga hea. Liisa, mis raamatud sinna soovitasid? Aga samuti ei loe eriti üldse juhtimisraamatuid, sellepärast, et ma ei pea kedagi midagi väga juhtima peale iseenda. Aga mul lihtsalt üks hiljutine hea raamat, mida ma lugesin, oli veidi selle teemaline, mis on Creativity Inc. ja Ed Catmulli poolt kirjutatud siis Pixari. Eks siis loovate inimeste juhtimisest, mis oli väga teissugune juhtimisraamat, ja et kuidas sa loovad kultuuri kaitsed ja arendad. Ja see oli... Jah, seda ma tõesti soovitaksin. Okei, väga hea. See kõlab nii, et umbes see, et loovad kultuuri kaitsed, et nii peaks võib-olla kõiki keskkondi toetama. See on väga hästi. Mis on see üks soovitus, mis sa alati juhtimise kohta annaksid? Ja Liisa, jätkame sinu. Kas siis enese juhtimise või me räägime teiste inimeste juhtimisest. Ma ei ole kindel, kas seal on palju erinevusi, aga lihtsalt... Kuidas iganes seda mõtestad? Ma pean hästi natuke mõtlema selle. No mõtle, nii, Grete. Tegelikult selle sama, selleks, et keegi hakkaks midagi tegema, ükskõik kas uskuma vaktsiinide mõjusse või teadma seda mõju siis, või siis oled sa juht, kes juhib töötajaid või siis oled sa õpetaja, kes juhib või toetab õppiprotsessi, siis kõige esimene reegel, ilma millata üldse mitte midagi saavutada ei saa, on see, et võtta tema vaatenurk, võtta tema perspektiiv, aga see on keeruline, tähendab see lause ise, seda võidakse ka nagu minu arust tõesti pinnapealselt valesti tõlgendada, mitte see, et mina sinu eas või mina sinu asemel on ju, kes ma olen ilustark ja osav, vaid et mida tähendab olla tema ja kuidas tema mind tajub. See, mida ma praegu ütlesin, näiteks, ma ei tea, klassiruumis või töötajatele, aga et äkki tema tajus seda oma vaatenurgast solvavana, alavääristavana, see nali oli tema pihta. Äkki tema tajub, et kui ma sellise mingisuguse lause ütlen, siis ta kardab näiteks oma töökoha pärast. Et eks siis, et võtta tema perspektiivi ja vaata, kuidas tema mind tajub ja see, kuidas tema mind tajub, on õige. Põhimõtteliselt tema tunne ei valeta talle, sa jätadki võib-olla sellel hetkel kuidagi survestava või mitte toetava mulle. See on kõige olulisem. Ilma selleta ei ole üldse mõtet motivatsioonist või õppimisest rääkida. No nii, Liisa. Mõtlesid välja. Kas mul tuli nüüd mõni mõte vahel? Läks pirmias põlema. Ma kuulesin terve. Ma natuke mõtlesin, et võib-olla siis juhtimise teemal siis võib-olla ja julgustada ka siis enda meeskonda või siis ise ennast seda ebamugavust tundma. Ma tean, et 10. korda räägin sellest juba, aga see on üks asi, mida... Kordamine on tarkus ema. Jah, on või. Väga hea küsimus. Järgmises podcastis. Ühesõnaga, jah, et selle kultuuri ehitamine enda tiimis ei ole ka lihtsalt see, et sa ütled näiteks, et see on teine asi, mida juhid peavad väga hästi aru saama, et nad peavad ise tegelikult peegeldama väga palju seda, millest nad räägivad väikestes ja suurtes asjades, et kas need on esitlused, presentatsioonid, selline otsane kommunikatsioon või siis asjad, mis tulevad välja läbi nende töö ja see on väga suurel nii-öelda väga oluline osa. Natuke liigub sinna practice what you preach valdkonda osaliselt. Okei, mis on see oskus, mis sa tunned, et pead enda juures veel arendama? Ja Liisa, nüüd ma küll küsin uuesti sinu käest. Ma arvan, et see on jällegi nagu suurem küsimus, aga ma tean, et ma olen maadelnud väga pikka aega imposter syndrome'iga, mis on siis eesti keeles, sellel on mingi hea nimetus kindlasti. Meie kasutame ka inglise keeles, me ei ole ka, elu on liiga lühik, et sa ära tõlkida. Imposter syndrome, jah. Teeskleja syndroom, mis tähendab siis seda, et sul võib kõik hästi minna, aga sa oled pidevalt peaaegu täiesti kindel, et sind lastakse homme lahti, kuna sa tegelikult ei ole väga hea.
ning kõik, mis sa varem teinud oled, on läinud hästi ainult ühel või teisel kokkujuhtumisel. Mm-hmm. Ehk siis sa ei võta sellest väga palju kreditit ning sa ei kahtle selles, et sinu judgment su endast on vale. Mm-hmm. Ehk siis, et kuigi sa kahtled kõiges muus, siis selles sa ei kahtle. Et see on üks mõtemuster, mis kindlasti on hoidnud mind mingites asjades tagasi ja võibolla ei lase piisalt enesekindlalt teatud asju teha ja tähtsustab ka seda, noh, ikkagi ka teiste arvamust. Ja teiste arvamus mingil määral on nagu väga hea ja tegelikult sa ise ennast pead ka läbi teiste silmade vaatama, et objektiivse olla. Aga imposter syndrome'ist siis vabanemine, aga ma ütlen isegi, et võibolla täielik vabanemine ei olegi võimalik, kuna iga inimene ongi erinevalt ehitatud ülesse, aga jah, see on üks asi. Väga hea. Seda pole meil siiani saates välja toodud. Kreete, mis sina tunned? Mis oskus sina pead arendama? No see kindlasti sama impostorid oleme. Me kõik, no ülikoolis on kõik alati nagu mõtlevad, et millal tuleb välja, et ma ei tea ju mitte millestki, mitte midagi ei ole kunagi teadnudki. Et, aga tegelikult neid oskusi on hästi palju, et mulle nagu meeldib see mõte, et ükski oskus ei ole ju lõpuni valmis. Mm-hmm. Et ja võibolla... selle impostoriga on meil ka nagu see, et miks see nagu meil on see, et me pole võibolla lõpuni kunagi kindlad, kas ma olen saanud nagu lõpuni süveneda, lõpuni aru saada, lõpuni läbi mõelda. Et seega siis nagu, ma ise olen kõva selline aegluse apologeet ja räägin, et kui tore see on, et noh, et selline aegluse süvenemise nagu, et kuidas kasvatada endale piisavalt suured munad, et siis see nagu olla valmis või võimeline, ütleme rohkem ei ja mitte kartma, et kui ma nagu mingid toredaid nagu võimalusi, kus on võimalus midagi uut õppida nagu kõik ära kasuta, et siis ma jään kõikidest rongidest nagu vilinal maha ja võtta rohkem aega selleks, et minna mingitesse teemadesse sisse ja lubada seda mõnu, mis tekib siis, kui sa päriselt saad aru, et okei, nüüd ma olen mingi pusle enda peas rohkem kokku saanud, et selline ei-ütlemine, puhkamine, süvenemine, selle nagu mitte endal ära keelamine, see võiks olla ju tore oskus. Julgus aega maha võtta siis. Ja võibolla aega, et julgus võtta isegi rohkem aega. No, et sageli ongi nagu selles meiesuguste elus on see, et kui sa süvened päriselt, siis sa saad sellest karistada. See siis juhtub midagi, siis sa magad midagi maa, siis sellised sa oleks pidanud kusagil tegelikult olema praegu, sa niist tunnustasid ära. Et see on nagu, jah, et selline enesesõbralikus selliste apsude eest võibolla. Ma ütleks, et minu loomus on sellele punktile täiesti vastupidine, aga ma hästi romantiseerin seda ja tänu sellele olen rohkem süvenenud, sest ma panin tähele, et ma hästi austan inimesi, kes süvenevad ja selle läbi mõtlesin, aga miks ma ei võiks vahepeal natukegi proovida. Ja. Ma arvan, et see on hea mõte, millega tänasele saatele joon alla tõmmata. Aitäh Kreete, aitäh Liisa, aitäh ka meie kuulajatele ja järgmise korrani. See oli EBS-i podcast Satelliit. Saateid saab kuulata nii Apple podcastides, Spotify's kui ka YouTube'i kanalis.